Hello everyone, สวัสดีครับทุกคน In this video you will see the magnificent airshow in Cosford. This is the French parachute display team. Today they are taking part with the Falcon parachute team. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเปิดตัวมาก็เจอพลร่มเลยนะคะทุกคนก็วันนี้มีทีมฝรั่งเศสมาร่วมโชว์โดดร่มด้วยนะคะแล้วก็มีทีมฟอลคอนของอังกฤษมาด้วยค่ะ The French team went first, followed by the Falcon team, which is the best of the best. ทีมโดดร่มของฝรั่งเศสถึงพื้นก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยทีมฟอลคอนของอังกฤษนะคะพอลงเสร็จแล้วก็มาทำความเคารพท่านผู้ชมนะคะ After the French and Falcon team landed, they saluted to the audience. The Patrouille Suisse are the premier Swiss Air Force aerobatic display team who fly 6 Northrop F-5E Tiger II fighters, painted in a national colour white and red colour scheme. The team basically consists of 6 demonstration pilots, 1 spare pilot, 2 narrators and about 35 technicians, but the precise number has been variable over the years. Every candidate for a demonstration pilot must have a perfect flying record and once selected, they begin training in pairs before graduating. They begin training in pairs before graduating to full formation aerobatics. After 30 further hours of practice formation flying, a rookie pilot is ready for team performances. The team's home base is Emmen Air Base. The team's display typically lasts approximately 18 minutes and all Patrouille Suisse F-5E aircraft are equipped with white smoke generators. หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะตื่นเต้นเหมือนนอโรแอนเมย์เหมือนคุณแม่แล้วก็เหมือนน้องเจคนะคะไปชมงานวันนี้ตื่นเต้นมากๆสุดยอดมากๆเลยค่ะ The Chinook helicopter display is very versatile and has a heavy lift. The Chinook has been in the front line for Iraq and Afghanistan. And today it was at the Cosford Airshow and is controlled by the JHC display team and follows a carefully managed application process. ชีนุกลำนี้ก็ไปร่วมกับทหารแนวหน้าหลายรอบแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็มาโชว์ให้เราดูที่คอสเฟิร์ดนะคะลำใหญ่แล้วก็หนักมากนะคะแต่ว่าทรงพลังมากนะคะ As they lift to the hover, please give them a big wave and a cheer. This is the Hurricane and Spitfire team. The Hurricane has square wingtips and the Spitfire has round wingtips. It's so nice to see an 80-year-old plane still flying in the air. I'm so lucky to be able to see this. This is a stunt biplane. It is very maneuverable and has a stall recovery. ลำนี้ชื่อ Standby นะคะทุกคนก็เป็นเครื่องบินเก่าอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ยังคงบินได้สูงแล้วก็ยังโชว์ได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแม่พินตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ได้เห็นในครั้งนี้นะคะอายุพอๆกันกับเฮอริเคนเลยนะคะ If you
this on internal fuel, so without air-to-air refueling of more than 450. This is a Typhoon. It is an air-to-air fighter which is supersonic aircraft. The mind-blowing display of speed, power and agility by Flight Lieutenant Matt Brighty and his Typhoon aircraft. ลำนี้ชื่อไต้ฝุ่นนะคะทุกคนเป็นเครื่องบินที่เร็วและแรงมากนะคะเสียงดังมากเลยค่ะ This is the Westland Lynx. Its first flight was the 21st of March 1971, primarily used for the British Army, Royal Navy and German Navy. It was once the fastest helicopter in the world and retired from service in 2020. ลำนี้ชื่อ Westland Lynx Helicopter นะคะทุกคนครั้งหนึ่งก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดนะคะตอนนี้รีไทร์แล้วนะคะ The C-130 Hercules primarily performs the tactical portion of the airlift mission. The aircraft is capable of operating from rough dirt strips and is the prime transport for airdropping troops and equipment into hostile areas. This is the C-130 Fat Albert. This aircraft has now been in service for 56 years and has now been retired. The last British parachutes, the Falcons, jumped from this plane today for the very last time. I'm very lucky to be able to see that. The Royal Jordanian Falcons display team was formed on the orders of King Hussein of Jordan in 1976. They flew 3 Pitts STA special aircraft. In 1992 they replaced the Pitts Specials with 4 Walter Extra 300 aerobatic aircraft, which allowed the Royal Jordanian Falcons to execute the most demanding and spectacular aerobatic maneuvers. The Royal Jordanian Falcons are a perennial nation acrobatic team formed in 1976 at the initiative of His Majesty the late King Hussein bin Salal. They have an international reputation for precision, professionalism, and spectacular performance. The Royal Jordanian Falcons display team operate 4 extra 300-litre acrobatic aircraft. Their headquarters are at Aqaba Airport, King Hussein International Airport, and are logistically supported by the Royal Jordanian Airlines and also the Royal Jordanian Air Force. ที่เห็นอยู่นี่มาจากประเทศจอร์แดนนะคะทุกคนก็คือมาโชว์วันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะของประเทศอังกฤษอย่างเดียวนะคะก็มีของฝรั่งเศสมีของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีของจอร์แดนด้วยนะคะทุกคนแล้วก็รวมถึงเครื่องบินรุ่นเก่าๆแล้วก็ที่ปลดเกษียณไปแล้วก็มีนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ Stay tuned for the legendary Red Arrows. ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับตอนนี้ช่องผมมี Super Thanks กดส่งมาได้นะครับ Thank you for watching. We have Super Thanks now. You can support Nora and me by sending Super Thanks or Super Sticker. Please don't forget to subscribe. Thank you.